Shalom. Nuaing tapuk kama ibadah kategorial nahina suhuton ni ama di HKBP Resort Karawang di hari Kamis 28 Mei tahun 2020. Mangarade mahita marhite namartangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Ale Tuhan debata asima roham sai jalo matang yang namion marhite Yesus anak mi. Amen. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 414 ayat sada rodi ayat 2 hubuan ma diriku. Suruh naboy manggong-goma Usi palua au son hinagogomi Hatam no aposi nasomoy ngumay Pagalak marohaku ison managama Tondimi masuru naboy manggong-goma Martangiang mahitang Ale Tuhan debata amanami nahusobahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Marulakula kami Tuhan pasahaton mauliate mardonga puji-pujian tuadopan munabadiai. Alatakas dohu pakilalau kau kami di paluaso kami Tuhan. Dina manguduti hari-hari ningolu nami lumobi patupahon parsobaon marhite ibadah kategorial ama di obas bornginon. Atong pasu-pasu mahami dina mamuji pasangap goar munabadiai. Natape di tonga-tongan ibagas nami be asima roham gohi mahami di bagasan todimi asa todimi mana mangajari kami patauho kami mangatusi lomo ni roham marhite parsauran nami di bagasan hatam jumolo uras sami sian nasa dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 750 ayat sada dohot ayat tolu tutod dikon o Yesus.
Sang Hyang Mahita. Asini roha madihamu dohot dame sia debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horasma dihita saluhutna. Horiani tu hata dipakulingi hata ni debata dohita, di parsaurata di ibadah kategorial ama, ima nanienet sian buku panurirang Joel, bidudua mamuka ayat 10 rodi ayat 27 hujahama dihita. Marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona. Jadi mangiburu ma Jahoba humokop tanona. Marpangulahi rohana mida bangsona. Dungini na Jahoba mamangalusi bangsona. Idama tongosokku matuhamu eme dohot anggur dohot miak. Asabuto kamu siani. Jaladang be bahenokku hamu marhaurahon di tonga-tonga ni akabangso. Jala paholangoku dosia kamu si pangagoi. Jala ojaroku ibana tutano nahasang dohot natarulang. Aka parjolona tu laut natukan habicaran. Jala akan aparpudi tu laut natukan hasudutan. Jadi manaik maangirna, manaik dohot busukna, ala tenga pabahenanna. Unang mamabiar ho aletano, marolopolop maho jala marlas ni roha, ay tibuldo pabahen ni Jahoba. Unang mabiar hamu ale pinahan di ladang, ay martubur muse aka japalan di halongonan, jala marparbue aka hawi. Lehonon ni hau atajau dohot anggur muse gogonasida. Atong marolopolop jala marlas ni roha mahamu ale aka anak ni Sion mida Jahoba debata munai. Ay ibana mangaleho tuhamu udan panaburon bahen pamitorion. Jala dipatuat tuhamu udan tipo-tipo. Udan panaburon dohot udan gotilon patumonaan. Jadi tabun maeme diaka pardegean. Jala hicat aka pangilangan sian anggur dohot miak. Jadi marsikat matuhamu. Bahenoku aka taon panggagatan ni atajau. Atadu si hapor taponok dohot gulomit. Parangaku nagodang. Aka naho pabor hati do pakamu. Dungi dak data muna ma mangan jala butong. Jala pujio muna ma goar ni Jahoba debata munai. Nama baik kamu marhasurungan. Jala dangbe tarurak bangsokku saleleng-lelengna. Tadau muna ma disipa bua au di tonga-tonga ni Israel. Jala au Jahoba debata munai. Jala dang adong dukon ni au. Jaladang betarurak bangsokku rodi saleleng-lelengna ima sahatna. Hurian itu hatta pertobatan manang hamubau ni roha ido natuk pasohoton rimas dohot uhum sia debata. Molo jupang hamubau ni roha hobar tunatinonahon ni debata, jupang maasini roha ni debata, ido ubain say didok akan aporsiai, gumodang do asini roha ni debata, sian rimas dohot uhumma. Pertobatan itu adalah cara hidup yang mampu membatalkan murka dan hukuman dari Tuhan. Idona masa diturpok sadarion, na pinasahat ni panurirang Joel tubang sojuda. Allah sasitong na nasida nunga mardosa tu debata. Jala dilubahot debata ma picang-picang marhite na posona. Anggiat marhamu baon bangso ni debata.
asa sudat uhum dohot rimas ni debata. Hinorhon ni dosa ni bangso Israel hatihai, disakapi debatado pasahaton uhuman. Tuhan mendatangkan malapetaka berupa belalang yang merusak segala tanaman yang ada pada bangsa itu. Sampai pada masa itu tidak ada satupun tanaman yang tidak penuh dengan belalang, sehingga bangsa itu sengsara dan menderita. Hirorhonido nasida jauh-jauh tu adopan ni debata, jala di pasahat na posona mapanurirang Joel, asatung marhamu baon, bangsa itu bertobat. Asa bui pasohoton membatalkan hukuman dan murka dari Tuhan. Tuhan berencana mendatangkan malapetaka supaya bangsa itu mengenal Tuhan, siapa Tuhan yang sesungguhnya, yang senantiasa memberkati hidup mereka dan sumber dari segala sesuatu yang baik. Alanido di pasahat panurirang Joel, asa bertobat marhamu bauma bangso ni debata naung manadikon debata. Ido ubain molota jaha di Hesekiel 30 ayat 10 sada, didok dodisi dogma tunasida. Songo sitong nama nguluau nina Tuhan Jehovah, tung na solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati, soiko mida hamumulak nai tumadiko dalanan yan, asa mangulu ibana. Di halomoho debatado hamumulak ni parjahat, di halomoho debatado pertobatan ni aka pardosa, manadikon aka dosa, Roma dapoto debata, asa mangulu nasida. Jaladang di halomoho debata hitamago, akan hinokopna, bahkan menderita di pardalanan ni nguluta. Alalas ni rohado hamumulak ni aka pardosa, hamumulak ni aka parjahat, madapoton debata napuna ibana. Molota jaha di Lukas 10:5, takasdo di surato di sitaringo tu upama biru-biru nalilu dohot anak namagoy. Secara khusus di ayat 10 di bidu 10:5 didok dodisi hudok matuhamu sumantusido nasa masalas ni roha di jolo niya kasurusuruan mida sahalak si pardosa na paubahon rohana. Sukacita yang besar las ni roha bolodo diadopan ni debata molo masa pertobatan hamumulak ni akapar jahat tumadikon nasa dosana. Lausido dihirim debata di tonga-tonga ni parsaurata apala di tiki-tiki na parpudion. Molo tarimangi namasa di sadok portibion dang adong naboy memprediksi iko masama wabah pandemik virus corona. Mangai hita di sude portibion hona dampak dosa luhut akan atinopa. Alay dipakulingi turpok sadario dohita asa maruji-ruji mahita di adopan ni debata. Ay di halomoho debatado hamumulakta madapoto debata manadikon akadosa dohot hajahatota. Asa di jalo debatado hita natoktong marsitutu marsao rap dohot debata tung unang niang jalalanggus rohata maradopon parsaoran tu debata di bagasan hatana. Alani toktong ma di bagasan posni roha hita asa songon nani igil ni turpok sadarion marpangulahi roha ni debata tu bangsona lapatanna di paulak debata rohana. Tuhan menyesal terhadap rencana malapetaka yang sudah dijanjikannya.
alai di halomoho debata do pertobatan, hamumulak ni bangsoi, asa taruli di pasu-pasu, songon suara ni debata, natatangihon di ibadah kategori alon. Suk-suk las ni roha, di pasu-pasu, sude akanan yula, sinor aka pinahan, jala horas aka jolma, jala dapotan pasu-pasu hita, marhite aka nate pikiri dohot na taulahon, ido pasu-pasu na godang, diadopan ni debata, jala las ni roha, di bagasan nguluta. Asa molo didok hata ni debata, di 5 Musa 8 ayat 10, ia dung mangan ho jala bosuran, puji ommu do Jahoba debatam, alani tano nadenggan naung nilehon nai tuho, alanita puji ma debata, Roma hita tuadopanna, asa tung sikop pasu-pasuna, parohon las ni roha, di tonga-tonga ni nguluta ganup marsada-sada. Amen. Martangia kita. Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus. Mau liate dotok tong pasahaton nami tuho, di sude kesempatan dohot partikian nang pasu-pasum naung mangaramoti hami. Di joho do hami Tuhan, asa toktong hami makasih holi parsaoran rap dohot to. Songon namasa di bangsom, diturpuk naung marsaringar di tonga-tonga ni parsaoran nami. Marpangulahi doroham, mida bangsom, naung sanga manadikok ko alani dosana. Alani dihirip podo Tuhan, hamumulak ni nasa bangsom, tuadopan munabadiai, asa jalo onna nadenggan, sian asini roham. Pasu-pasu hatamon, naung hujalo hami, di parsauran nami di ibadah on. Pasu-pasu ganup keluarga, ama ina rap dohot ianakonna, nang saluhut na aka ulaon, na boy do petar patupahami di tikyon. Papos rohanami Tuhan, di panarihonommu dohot asini roham, ido natuk mangalehon aka narikot di ngolunami, asa toktong hami Tuhan, mulak tua dopammu, ay hodo napunahami. Urasi madosa nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita sian bukuede nomor 645 ayat 2 dohot ayat 3. Rapita mangido di tangiang ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang kami tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ayhona punah harajaon, dohot hagugun, prodi hasangapon saleleng nileleng na. Amen. Say didongani asini rohana sia Tuhata Yesus Kristus, holong ni rohana sia debata amata,
dohot parsauran ito di porbadia mahamusa luhutna. Amen. Horas madihita. Horas.